Vabbè, ce n'è ancora il taglio, vabbè Oh, già che non è un'animazione del cazzo Cioè, è mezzo cazzo E infatti, es Fermo, fermo, fermo Devo riavere di nuovo il taglio della spada Però ho fatto bene Ok, ce l'ho, ce l'ho Yes Mi appena taglia e mi taglia la ultima Ah, mi sa che porta sfigati Mamma mia zia Doggi il tizio Due ultimi di qualità Doggiamo il tizio Eh, con la tizia che ci lanza la mano Oh, che muschi fanno Mamma mia zia, su sto gioco devo asserci Poi, di pula però, eh, mamma mia Mamma mia zia, che sbocco Cioè, a me su Gran Cron Cioè, mi ti sale proprio la voglia di Disinstallarlo Oddio Animazione buggata con la spada Nel cazzo, tipo, c'aveva C'aveva Una sub a personaggio di ReZero, va bene Cioè, posso sta Uno con i capelli rossi, no Una per ogni personaggio di ReZero Non ti preoccupare, non te ne ho un cazzo Shaft oggi, scuri domani Ne ho voglia di scurare oggi Per shaftare domani Tanto domani non devo pullare Ci sta come compromesso No, queste SR Non c'erano le stelline Quindi Stella, stellina Emilia si avvicina Oddio, è uscito pure ReZ Grande ReZ Jude Hugo Boss Famosissimo È proprio lui Oh Nice GG, signori GG Fatta 4-6 Mi pare Nice, nice Ci piace, ci piace Una portata a casa Buona, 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 buona Me la botta al cuore, capito Gioco Dobbiamo diventare milionario Oh Attenzione Doppia, doppia Doppia Due al pezzo di uno Es Faccio un impegno Voi basta che mi date roba Mi impegno L'hai detto, eh L'hai detto Ma è bene, lass Forse il coraggio No, no PG dire 0 in generale È un 50% Anzi, in realtà è un 45 Divo Perché ci sono pure di meno Che già ti stai ritirando indietro Con la manina Braccina corta Se devo fare due personaggi Su 14 Quando sono là Veniamo domani Su 13 Ah, qua Braccina corta Non ci piace Siamo di preoccupare Ma è un synth Oggi Questa qua Ti è andata bene Ecco, hai visto Però è rosso lui Vabbè la stessa Dimmi il rosso Dei capelli rossi Non crederebbe I capelli rossi A meno che non siete al tonico No, lo schifo Mi fa altamente cagare Bello L'altro Che personaggio Ma non mi piace Con l'animazione Di merda Attenzione Con la bella animation Di merda Mamma, bello Tutti stico in R Tutte pozze Tutte pozze E di hook Non so se c'era il porco Comunque Ce la siamo tolta di mezzo Dai Dammi Reynard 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 Mi dispiace Ma Chandler Blue È ancora superiore A questo qua nuovo Non ci puoi fare niente Reynard Emilia Vabbè La faccio Due 6 Mi pare Ok, ok, ok Buono Guarda, guarda Con il cazzo di gattino Di merda Oddio Guarda quanti simo Qua Uno, due, tre, quattro Tutte a cerchia Viene Emilia Poco Masters Oh Attaccatevi al cazzo Oh, poi Ho fatto pure Tando Russo Mi pare Come poco leggendare Di quella C'erano le missioni Per il me Prossima Oh, buono Buono Stiamo andando bene Dai Stiamo andando bene Signori Qua vogliamo Altri SSF No, niente Questa è Una dodge Tando il tornado Che cazzo ne so Chi è quello Brazima Mi auguro il garantito Sì, sì Mera Se l'ho fatto Infatti Questa la vedo Bella cattiva Aggressiva Tutti simo Non so farla Trovata Più facile Trovata Wigod Puntare oro Potrebbe vince No Grande Multiscammata Al guaranteed Cosa ci tra Il gioco Di bello Vabbè Beatrice Vabbè La portiamo su Non mi ricordo a quanto Però la portiamo su Cioè Le 300 è tipo Garantito Beatrice Non lo so Oh Sins Johnny Sins Che merda Mi dispiace Oggi è la mia giornata Stats Pure ieri è la mia giornata Anche domani Probabilmente Vediamo Potrebbe essere pure L'SR Il Sins E C'è un bel PG collab Vediamo Vediamo Comunque Per il momento Non è che sta andando male Certo In 300 giro Potrebbe darmi ancora Più SSR Però lì Vediamo un po' troppo Accontentiamoci Di quello che ci dà il gioco Ok Diane potrebbe essere Il Sins Lui Famosissimo Ecco Bella scammata Questo veramente Di una sbocchevolezza Incredibile Di una Oh Doppio Simor Pazzesco Una cagata assurda Giap ha già pulato Sì ho pulato Quando ho pulato sul globo Palesemente Non è ancora Sese Sì Fossamaron Non era Sese Però è rosso Se dobbiamo seguire Quel ragionamento Vabbè Questo credo C'è a shop Bella cagata Escano Scammer Minchia Potessero fare Cioè Una volta una collab Solo PG collab In quel banner Sarebbe il banner Degli dei Non lo faranno mai Dai Manco un Reynard Mi dà il gioco Su Almeno un paio di copie Almeno 4-6 Lo faccio Mamma mia Che sbocco Ciao Poli Ciao Mamma mia Che schifo Che schifo Eh Un Bann con tutte le colbe Dentro E' veramente Rotto Poi il bann Altra Multimerda Pareggio Apoli Se mi paghi le gemme Ben volentieri Puntare oro Pareggio Ma a me Sta multi Anonimissima Infatti Era una mer Ultime Quanti sono 6 multi Perfetto Perfetto Bella cagata Questa Amma mia Sì Le ultime gemme Proprio Capolavoro Cioè qui la quantità Di SSR E' anche meglio Portare la qualità Visto che Metà banner E' colo Bella merda Bella cagata Di banner Mamma mia Eh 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 Lo facciamo così Così il gioco pensa Chi stia pullando le vite Su i guaranteed Vediamo pure i tassi E vedi Guarda qua Fosse così bello Il banner Con le gemme Però mamma mia Il banner della vita Sarebbe Eh Insomma Mamma mia Sì Che sbocco Sì Vaiolini Per forza Mamma mia Che brutto Lost vein Wow Mi dai un Reynard Oh Non ne voglio No Ma lo voglio fare Se sei perché Tanto non ci riesco Ehi Ma è già l'usato Ma dov'eri Quando io ho pullato Non possono uscire due Con lo strain Non sai neanche Le animazioni Dove Ah Mazzisco Ho visto Eppure subito Slider Rottissimo Allora Sicuramente Sicuramente Sono contento Perché è un personaggio Collaba Però Reynard Comunque È sempre Scam Vorrei dire Ultime Tre Multi Niente Reynard Pazzesco Pazzesco Mamma mia Che cafonata Di banner Che sbocco Meno male che c'è Red up Prenda Meno male Oh che due Oh stiamo a quattro Non scammare Deve contare pure Beatrice Cinque Oh Scam Scam Dai Ma che sbombi Da skip rosso Puntare argento Tua madre Vabbè Pure guaranteed Cinque Lost vein Woo No è una copia Una direi Non richiedo Una Gioco di merda Una Ti inizio a insultare E poi ti disinstallo Poi una palla Ristallarlo Però Come fa Sì ma è stata solo Ma esco un animation Qua era tipo The God Non sia mai Voler esco Un animation Oddio è l'ultimo Il primo Mi pare che è l'ultimo È l'ultimo Qua fino alla fine Dobbiamo soffrire Sì Mirel Mi è andato abbastanza bene Abbastanza Meglio da Sporco Scamato Quello dopo Sai serio Che era una stone Global Sì Ha fatto dopo Grossi Puttana Che palle Mamma mia Che gioco Di merda Un Reynard Ha garantito